Incomparable.
C'est à mon tour aussi de souhaiter les meilleurs vœux à ceux qui n'aient pas encore eu l'occasion de le faire. Nous voulons que cette année soit bénie par notre Sauveur, par notre Seigneur. Il est là et il est riche en bénédictions et en grâce. On va ouvrir la parole de Dieu. On va commencer par méditer un texte qui se trouve dans l'évangile de Matthieu au chapitre 9 et au verset 26. J'aimerais ce matin qu'on parle de bruit. Normalement, en fonction de votre âge, le bruit est plus ou moins quelque chose d'agréable. Plus on est jeune, plus le bruit est agréable. Et plus on vieillit, plus il commence à venir nous troubler. Quelquefois, je dis aux enfants, mais pourquoi vous aimez autant le bruit? Taisez-vous un peu. On va voir qu'il y a des bruits agréables, d'autres qui le sont moins. On va voir que la Bible nous parle de différents bruits et donc on va en appeler certains sur nos vies. Seigneur, je veux que ce bruit-là, il se retrouve en moi, qu'il se retrouve dans ma vie, qu'il puisse s'épanouir en moi. Et à l'inverse, Seigneur, aide-moi à faire taire d'autres bruits. Ceux qui ne sont pas à ta gloire, ceux qui hérissent tes oreilles doivent le faire aussi pour les miennes. Seigneur, aide-moi à faire taire ces bruits. Le premier, je ne vous dis pas s'il faut qu'il s'élève ou qu'il se taise, vous allez le comprendre par vous-même. Vous avez peut-être trouvé Matthieu chapitre 9, verset 26. Le bruit s'en répandit dans toute la contrée. Quel est ce bruit? Il s'agit du bruit de la gloire de Jésus-Christ. Alors oui, cela, on veut l'appeler. Oui, cela, on veut le connaître. Pour ceux qui étaient le mardi soir à la réunion, nous nous sommes entre autres arrêtés sur ce passage des Écritures où Jésus-Christ ressuscite la fille du chef de la synagogue, la fille de Jairus, et c'est ce bruit-là qui se répand dans toute la contrée. Le bruit de la gloire de Jésus-Christ. Une enfant qui était morte est revenue à la vie parce que Jésus l'a demandé, parce que Jésus l'a ordonné. Elle est passée de la mort à la vie. Il s'est dit partout. Jésus fait des miracles. Même, il est capable de ressusciter un mort. Partout où il s'est dit que la gloire de Dieu reposait sur celui-ci, les foules ont commencé à se réunir, à se rassembler pour le suivre. Bientôt, des disciples vont faire le choix de tout abandonner pour suivre Jésus-Christ. Le bruit de sa gloire s'est répandu. Ce jour-là, alors que la fille de ce notable était morte, un bruit retentissait. Là aussi, je reviens que courtement, on en a parlé mardi soir, mais il y avait des pleureuses, des flûtes, une foule nombreuse était là pour marquer le bruit du décès. Une jeune enfant vient de mourir, 12 ans. Il fallait marquer sa tristesse, il fallait marquer son émotion, et c'est au milieu de ce bruit-là qu'un bruit est venu recouvrir celui de la gloire de Jésus. Il est là. Il vient apaiser les tourments qu'il y a dans le cœur de ce père, de cette mère, de toute cette foule, alors que le bruit de la tristesse régnait en maître. Le bruit de sa gloire va commencer à venir poindre. Crions à Dieu, afin que dans notre monde, afin que dans notre génération, afin que dans notre pays, puisse s'entendre encore le bruit, le doux bruit, le bruit agréable de la gloire de Jésus-Christ. Déjà dans l'Ancien Testament, dans le livre des Proverbes, on voit cela paraître. La sagesse crie dans les rues, elle élève sa voix dans les places, elle crie à l'entrée des lieux bruyants, aux portes dans la ville, et elle fait entendre ses paroles. Jésus n'a jamais élevé la voix, jamais crié aussi peu. Mais pourtant, la sagesse qui reposait sur lui n'a pas cessé tout au long de son ministère terrestre. Déjà enfant, à l'âge de ses 12 ans, sa sagesse parlait pour lui. Le bruit de la gloire de Jésus-Christ. Seigneur, nous voulons l'entendre. Nous voulons le vivre, nous voulons le partager autour de nous et au milieu de notre monde si bruyant qu'aux portes de la ville, la sagesse de la gloire de Jésus fasse entendre ses paroles. Amen. Depuis toujours, cette sagesse-là, elle crie.
Depuis toujours, cette sagesse-là, elle fait retentir la voix de la gloire de Jésus-Christ. Seigneur, nous voulons l'entendre. On peut aller dans l'Ancien Testament, dans le livre de la Genèse, au chapitre 18 et au verset 20. On va y trouver une autre forme de bruit, celle-là bien moins agréable. Genèse chapitre 18, verset 20. Et qu'avec le secours de notre Seigneur, ce bruit-là, on puisse l'éloigner de nos vies. Genèse chapitre 18, verset 20. Et l'Éternel dit, le cri contre Sodome et Gomorrhe s'est accru, et leur péché est énorme. C'est pourquoi je vais descendre, et je verrai s'ils ont agi entièrement selon le bruit venu jusqu'à moi. Et si cela n'est pas, je le saurai. Peut-être vous avez lu le verset 21 dans la version Semeur. Je veux y descendre pour voir si leur conduite est vraiment conforme à ce que j'entends dire. Et si ce n'est pas le cas, je le saurai. Le bruit du péché de Sodome et Gomorrhe est monté jusqu'aux cieux, jusqu'au Seigneur, jusqu'à Dieu. Et ce qui était vrai hier pour ces villes-là, la vérité qui était vraie hier pour ces villes-là, le bruit de notre péché monte jusqu'au ciel. Cette vérité-là, elle est valable, elle est pour nous encore aujourd'hui. Il n'y a pas de péché silencieux, il n'y a pas de péché discret, de péché secret, que l'on pourrait garder éloigné de la vision, et, puisque c'est le thème de notre message ce matin, éloigné de l'ouïe de notre Seigneur, de notre Dieu. Il entend, il voit, et le bruit du péché de Sodome et Gomorrhe est monté jusqu'au ciel. Seigneur, si cette décision que tu as prise hier pour Sodome et Gomorrhe de descendre pour voir si les choses sont comme celles que tu avais entendues, si ce matin tu prenais la même décision de descendre pour venir jusque dans nos cœurs, est-ce que tu y trouverais le bruit de la gloire de Christ ou bien le bruit de notre péché? Est-ce que tes oreilles seraient assourdies par le bruit de notre péché ou bien est-ce que ton cœur serait réjoui? Vous savez, le bruit de notre péché peut prendre différentes formes. Un bruit assourdissant ou un bruit lancinant. Est-ce qu'il vous est déjà arrivé de ne pas trouver le sommeil à cause du bruit d'une goutte d'eau ou d'une horloge qui marque les secondes? Un bruit si léger, mais qui devient assourdissant. Seigneur, qu'en est-il de ma vie? Quel bruit s'émane de moi, de mon cœur, de mes actions, de ce que je suis, de ce que je fais? Seigneur, par ta grâce, que le bruit de mon péché puisse être couvert. Et Jésus l'a fait. En Jésus, ce bruit-là peut avoir un terme. Merci Seigneur pour l'œuvre de Jésus à la croix. Alors qu'il fallait prendre une décision pour ce Jésus, la foule bruyante s'est mise à crier « Crucifie, crucifie-le ». Et parce que Jésus-Christ est allé jusqu'au bout de cette croix, parce que dans un dernier cri, il a remis son esprit entre les mains du Père, le bruit de notre péché à nous peut être couvert. Seigneur, si ce matin, tu prenais la décision de descendre jusque à moi, jusque dans mon cœur, qui trouveras-tu? Heureusement, par Jésus-Christ, nous pouvons encore ce matin être pardonnés. Jésus, je viens à toi. Viens couvrir le bruit de mon péché. Si on tourne quelques pages de nos Bibles, on arrive dans le 2e livre de Samuel et on trouve une autre sorte de bruit. J'ai envie de dire un bruit merveilleux. Peut-être un bruit qui est attendu par certains d'entre nous ce matin. Je l'ai appelé le bruit de notre secours. 2 Samuel, chapitre 22, on va lire le verset 1 et après on ira au verset 16. Le verset 1 nous
retrace le contexte de ce cantique que David a écrit, 2 Samuel chapitre 22, verset 1. David adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique lorsque l'Éternel lui délivrait de tous ses ennemis. Et le verset 16. Le lit de la mer apparut, les fondements du monde furent découverts par la menace de l'Éternel, par le bruit du souffle de ses narines. David écrit ce cantique. David cherche à décrire quelle a été son expérience quand Dieu s'est levé et qu'il l'a mis au large de tous ses ennemis et qu'il l'a mis à l'abri de tous ses ennemis. Plusieurs s'étaient dressés pour venir l'atteindre, pour atteindre le peuple qu'il représentait. Plusieurs s'étaient levés pour mettre fin à ses jours, mais Dieu s'est levé. Et en un instant, il l'a mis à l'abri, il l'a mis en sécurité par rapport à tous ses ennemis. Le verset 14 nous dit que l'Éternel tonna des cieux, il fit retentir sa voix. Le verset 16 nous parle d'une expression étrange, particulière, le bruit du souffle de ses narines. David a entendu cela, il l'exprime par ce chant d'une manière imagée. L'Éternel est venu jusqu'à lui, avec puissance. Le tonnerre, avec majesté, les éléments attestent, les éléments montrent que l'Éternel descend et qu'il vient secourir son enfant. David le sait, David le reconnaît, il est là. Mon sauveur est là. Celui qui vient pour me secourir est présent. J'entends le souffle de ses narines. Seigneur, combien nous avons besoin de ce bruit-là. Quelques ennemis se dressent devant nous, alors certainement pas avec une armure, la lance, le javelot, quelques épées, mais des ennemis, la maladie, bien des choses encore, je ne vais pas en faire une liste, vous savez quelles choses sont difficiles pour vous en ce moment. Des ennemis se lèvent contre nous et cherchent à nous atteindre. Tendons l'oreille. Écoutons celui qui veut s'approcher de nous. Soyons attentifs au bruit de ses narines. Avez-vous remarqué combien quand nous sommes dans l'épreuve, tous nos sens sont attentifs à ce qui constitue notre épreuve? On se lève le matin avec ce souci-là, on s'endort le soir avec ce souci-là, et tous nos sens sont comme accaparés par cela. Qu'il n'en soit pas ainsi. Seigneur, je veux t'écouter. Je veux être attentif et comme David, je ne veux pas autre chose que ce qui a été son expérience, cette assurance. Mon Sauveur est là. Et j'entends le bruit du souffle de ses narines. Il se manifeste et que ce ne soit pas le bruit de nos craintes, le bruit de notre peur qui dicte nos journées, mais que ce soit le bruit de sa présence. Il est là. Il est à mes côtés. Mes ennemis peuvent bien rugir. Moi, j'entends le bruit puissant et glorieux du souffle de ses narines. Mon Sauveur est là, et donc mon secours est là. Amen. Soyons-en convaincus. On va parler maintenant d'un bruit tout discret. Et la discrétion de ce bruit va être pour nous, nous allons le dire, comme quelque chose de difficile. Il nous faudra savoir discerner. 1 Roi, chapitre 18, verset 41. 1 Roi 18, verset 41. Vous l'avez, 1 Roi 18, 41. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. C'est facile d'annoncer que la pluie arrive quand on entend le tonnerre, n'est-ce pas?
Pas la peine d'être de grands météorologues pour quand on voit les nuages noirs arriver, quand on entend le bruit du tonnerre, dire « bon, je pense qu'il va pleuvoir ». Certains pourront dire « bon, Élie ne se mouille pas trop, il va voir le roi en disant « j'entends le bruit du tonnerre, il va pleuvoir ». Mais pour vous, lecteurs attentifs de la parole de Dieu, vous savez quel est le contexte dans lequel Élie annonce ces paroles au roi. Les nuages ne sont pas encore là. Pas même le nuage gros comme la main de la paume d'un homme. Le tonnerre n'a pas encore fait retentir son bruit jusqu'aux oreilles d'Élie et aux oreilles du peuple, mais ce tonnerre que seul Élie a entendu, c'est la douce voix de la volonté de Dieu. Élie sait que c'est maintenant la volonté de Dieu que cette sécheresse qui a trop duré trouve un terme. Élie a su discerner la volonté de Dieu. Il va trouver le roi en disant « Il se fait entendre le bruit du tonnerre. Ça y est, la pluie va revenir comme pour signe que Dieu est tout-puissant. Vous avez entendu un premier signe à ma parole il y a quelque temps déjà. La sécheresse va arriver, il n'y aura plus ni pluie ni rosée. » Et le peuple, Akab le premier, avait été témoin de la grandeur du Dieu d'Élie. Il s'est passé exactement, les choses se sont passées exactement comme Élie les avait annoncées. Et une deuxième fois, Élie se présente au roi. Une deuxième fois, il a été attentif à la volonté de Dieu. Et il dit, ça y est, maintenant, pour que vous croyiez en la puissance de mon Dieu et de mon Sauveur, la pluie va revenir. Les yeux physiques d'Élie n'avaient encore rien vu, mais ses oreilles avaient discerné la volonté de Dieu. Cela était pour lui suffisant pour aller trouver le roi, pour s'engager. Il va maintenant pleuvoir. C'est pas facile. C'est pas facile de savoir toujours discerner le bruit de la volonté de Dieu. C'est pas facile d'entendre le tonnerre qui annonce la pluie quand nos yeux ne le voient pas. Ce n'est pas facile de savoir ce que Dieu veut pour nous quand il n'a pas encore parlé d'une manière claire. Et pourtant, le mot n'est pas très bon, excusez-moi, j'en ai pas d'autre dans l'instant, c'est de la responsabilité du chrétien d'apprendre jour après jour à discerner le doux bruit, le bruit léger de la volonté de Dieu pour nous. Quelquefois, nous voudrions que devant nos choix, le ciel s'ouvre, un ange descende et nous dire « Voilà comment les choses vont se passer, voilà comment tu vas réagir, voilà quelle décision tu vas prendre. » Dieu sait faire ça. Il le fait quelquefois. Et quelquefois, le ciel ne s'ouvre pas. Quelquefois, la parole de Dieu ne nous semble pas aussi claire. Et pourtant, il nous parle. Et pourtant, il nous montre sa volonté. Il met, excusez cette expression, des cailloux blancs sur notre chemin. Seigneur, aide-moi à reconnaître ce bruit léger de ta volonté. Aide-moi à avoir quelques convictions, quelques assurances. C'est Dieu qui me parle. Voilà ce qu'il attend de moi. Je veux m'engager par la foi sur ce chemin-là. Le bruit léger de la volonté de Dieu. Soyons-y attentifs. Je vais parler d'un autre bruit. Celui-là, il nous faut lui aussi le repousser de toutes nos forces. Ne le cherchez pas, je le lis pour vous. Voilà qu'il se monte un bruit, voilà qu'il se fait entendre un bruit alors que le temple est en train d'être reconstruit. Et ce bruit est tel qu'on ne pouvait distinguer le bruit des cris de joie d'avec le bruit des pleurs parmi le peuple, car le peuple poussait de grands cris dont le son s'entendait au loin. Le contexte est le suivant. Josué et Zorobabel posent les fondements de la maison de Dieu. Elle avait déjà été établie du temps de Salomon, puis détruite. Il fallait à nouveau l'ériger, la bâtir, la reconstruire. Et alors que cet immense travail-là est une fois encore mis en branle et qu'il commence, il y a un bruit qui se fait entendre. D'un côté, un bruit de satisfaction, la maison de Dieu est reconstruite. De l'autre, le bruit d'une réelle insatisfaction.
Mais pourquoi faisons-nous cela? La gloire de cette maison sera bien moins importante que celle de la dernière. Et le peuple est tellement partagé que le verset que nous avons lu nous montre que l'on ne pouvait discerner les bruits d'adoration et de joie de ceux de l'insatisfaction. Il peut y avoir, si on n'y prend pas garde, rapidement dans le cœur de tout chrétien, ce bruit qui voudrait venir couvrir celui de la joie réelle que notre Dieu veut donner, c'est le bruit de l'insatisfaction. C'était pourtant le moment qui aurait dû être une grande fête. Ce temple qui va être bâti va recevoir le Messie, le Sauveur. La gloire de ce temple va être incroyable, excusez-la encore, l'expression maladroite. Ce jour-là aurait dû être un jour de grande fête. Mais le peuple a laissé venir s'installer dans son cœur le bruit de l'insatisfaction, si bien qu'on ne sait discerner entre joie et tristesse. Seigneur, aide-nous à faire taire ce bruit-là dans nos vies. Que nous ne soyons pas des chrétiens insatisfaits. Que nous ne laissions pas ce bruit prendre la place de la joie que tu veux mettre en nous. Aide-nous à décider, aide-nous à trancher, dire je choisis la joie de Dieu, plutôt que l'insatisfaction de cette terre. Je choisis de mettre de côté ce qui, dans mon cœur, pourrait venir me priver de cette joie que le Seigneur s'est donnée. Ici, cette insatisfaction vient couvrir le bruit de l'adoration. Je crois que l'insatisfaction, si on n'y prend pas garde, est cette mauvaise herbe qui vient empêcher la bonne semence de prendre toute sa place. Seigneur, garde-moi de cela. Allez, si on va un peu plus loin, dans le livre de Job, au chapitre 39, là aussi, je lis pour vous, il s'agit du cheval. On nous décrit le cheval qui est bouillonnant d'ardeur, il dévore la terre, il ne peut se contenir au bruit de la trompette. J'ai déjà eu l'occasion de monter sur quelques chevaux, aucun dressé pour la guerre. Celui-ci, celui dont il est fait mention, est un cheval dressé pour la guerre. Il est dressé pour, au moment de la trompette, courir sur le champ de bataille, pour avec son cavalier remporter la victoire. Il ne peut se contenir au bruit de la trompette. Nous ne sommes pas appelés à mener la guerre, mais nous sommes appelés à répondre au son de la trompette. J'ai appelé ce bruit-là le bruit du zèle pour l'Évangile. Notre monde est en train de se perdre. Qu'il y ait dans nos cœurs le même zèle qui est dans le cœur de ce cheval qui est entraîné pour la guerre. Seigneur, avec zèle, je veux rentrer sur ce champ de bataille-là. Avec zèle, parce que la trompette va bientôt retentir, celle qui marquera le signe de l'avènement glorieux de Jésus-Christ, parce que cette trompette-là va bientôt retentir. Il nous faut travailler pour le salut des âmes. Qu'il y ait dans notre cœur la même ardeur, bouillante d'ardeur. Il dévore la terre. Vous savez, avec ses sabots comme cela. Mon père, dans sa jeunesse, s'était vu offrir un cheval, et dans ma jeunesse à moi, son cheval était un vieux canasson. J'y ai passé un temps fou sur le dos de ce vieux canasson. Il était d'une patience incroyable. Mais au bout d'une après-midi complète à rester sur son dos, à dire va à droite, va à gauche, va à droite, va à gauche, au bout d'un moment, il commençait à montrer quelques signes d'impatience que je n'avais pas appris à décoder. Sabot qui frotte la terre. Il le fait une fois, deux fois, trois fois, je ne réalise pas, je ne comprends pas, je reste sur son dos, allez, va à droite, va à gauche, va à droite, va à gauche. Au bout d'un moment, il en a eu marre et il savait ce qu'il fallait faire. Il suffisait qu'il rentre dans son écurie qui était juste à la hauteur de son garrot. Il y allait avec douceur parce que c'était un cheval patient. Et moi je vois l'écurie s'approcher,
mais on ne va pas passer à deux, mais on ne va pas passer à deux. Mais s'il y va à gauche, non, non, il était bien décidé à rentrer jusque dans l'écurie. Il a fallu que je me couche sur le cheval pour faire corps avec lui, et finalement on est passés tous les deux. J'ai compris son signal. Je te laisse tranquille, je descends. Il dévore la terre, plein d'ardeur, rempli d'ardeur. Seigneur, que ce bruit-là, il puisse retentir en nous. Qu'il y ait en nous le zèle pour ton évangile. Fais de nous, Seigneur, ces hommes et ces femmes qui travaillent, qui rentrent dans ce travail et qui rentrent dans la moisson plein d'ardeur, bouillonnant d'ardeur, nous dit le texte, qui ne pouvant pas se contenir au bruit de la trompette. Jérémie chapitre 3, verset 23, on a dans ce texte-là une autre sorte de bruit, celui des distractions. Oui, le bruit qui vient des collines et des montagnes n'est que mensonge. Oui, c'est en l'Éternel notre Dieu qu'est le salut d'Israël. Oui, le bruit qui vient des collines et des montagnes n'est que mensonge. Oui, c'est en l'Éternel notre Dieu qu'est le salut d'Israël. Peut-être que ce passage-là nécessite quelques explications. Il y avait un lieu, un endroit pour adorer Dieu, et il y avait un lieu, un endroit pour adorer les idoles. Dieu avait mis en garde son peuple, il leur avait demandé de s'éloigner de cette adoration-là, de l'adoration des idoles. Et si le peuple, je l'image comme cela, le lundi descendait au temple pour adorer l'Éternel, le mardi, le même peuple montait, du temps de Jérémie, le même peuple montait sur quelques montagnes et collines pour adorer les idoles. Et Jérémie marque devant lui la position qui est celle de l'Éternel. Le bruit qui vient des collines et des montagnes n'est que mensonge. Et quand Jérémie dit cela, le peuple se sent repris. Ils savent quel bruit retentit au sommet des quelques montagnes et des quelques collines. Ils sont au courant de ce bruit-là qui n'est qu'adoration idolâtre. Le bruit des distractions. Le bruit du culte qui ne monte pas vers le Seigneur, qui ne monte pas vers Dieu. Seigneur, garde-nous de faire entendre dans nos vies ce bruit-là. Peut-être pour les contemporains de Jérémie, ce n'était pas grand-chose. Tous les peuples font cela. Ils nous apprennent à prier tel Dieu pour que la moisson soit bonne. Ils nous appellent à prier tel Dieu pour que le soleil puisse être là au bon moment, la pluie au bon moment, etc., etc. C'est pas si grave, tout le monde le fait. Et si cela peut nous aider, le bruit des distractions, Seigneur, garde-nous de ce bruit-là. Garde-nous sur ton chemin, sur ta voie, que l'on n'aille pas sur collines et montagnes pour faire entendre ce bruit-là, mais qu'on reste dans ta maison et dans ton temple pour te glorifier en esprit et en vérité. Mon esprit et en vérité, c'est d'ailleurs un enchaînement tout trouvé pour le texte suivant sur lequel je voudrais qu'on s'arrête quelques instants. Le bruit de l'esprit. Actes, chapitre 2, verset 2. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Gloire à Dieu. Si le bruit des distractions du temps de Jérémie n'était pas un bruit à la gloire de Dieu, en voilà un autre tout à fait merveilleux, le bruit de l'Esprit de Dieu qui descend sur ses enfants. C'est la Pentecôte, le Seigneur envoie ce qu'il a promis à ses disciples, et tout à coup, un bruit du ciel comme celui d'un vent impétueux. Le Saint-Esprit remplit les cœurs qui l'attendaient. Ils ne savaient pas trop qu'est-ce qu'ils devaient attendre, mais ils étaient là en répondant, en obéissance à ce que Jésus-Christ leur avait demandé. Leur tâche était immense, il fallait évangéliser tout le bassin méditerranéen, mais avant de le faire, il fallait qu'ils reçoivent cette promesse tant attendue. Ils sont là à Jérusalem, attendant de recevoir ce que Jésus leur avait dit. Et du ciel un bruit. Ça y est, c'est là. Le bruit de la promesse de Dieu. Qu'est-ce qu'il se passe? Il arrive, le Saint-Esprit. Il remplit nos cœurs, il nous inonde, il nous qualifie pour faire de nous ses témoins efficaces dans tout le bassin méditerranéen. Le bruit de l'Esprit de Dieu.
quel bruit merveilleux. Pas un bruit d'homme, pas un bruit fabriqué par l'homme, pas des choses que l'homme commande pour donner le sentiment, l'impression que l'esprit est là. Non, le bruit qui vient du ciel, le bruit qui vient d'en haut, le bruit qui qui se répand sur les enfants de Dieu, le bruit de l'esprit. Désirons ce bruit sur nos vies. Seigneur, viens nous remplir, comme au premier jour, comme la première fois. Seigneur, viens nous renouveler dans le Saint-Esprit. Désirons ce bruit sur nos vies, désirons ce bruit sur l'Église du Seigneur. Envoie ton esprit. Parle-nous encore, conduis-nous encore. C'est ta promesse. Nous voulons la vivre encore et encore. Amen. Dans Matthieu au chapitre 24, une autre sorte de bruit. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Des bruits qui annoncent la fin prochaine. Des bruits de guerre qui annoncent que le retour de Jésus est proche. Nous sommes dans les temps qui de plus en plus se rapprochent de la fin. Il y a des bruits qui retentissent et qui doivent nous alerter. Des bruits de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Seigneur, donne à ton Église d'être prête dans ces temps-là. Que nous soyons attentifs. Si le propriétaire de la maison savait quand le voleur vient pour dérober, il serait là, attentif pour protéger sa maison. Seigneur, que ton Église soit attentive, prête, l'oreille tendue vers tous ces bruits qui annoncent la fin. Que nos lampes soient pleines d'huile, que nous soyons trouvés prêts et prêtes pour l'heure de ton retour. Et puis, je veux terminer par un dernier bruit. On le trouve dans le dernier livre de la Bible, le livre de l'Apocalypse, le bruit de l'adoration. Et j'entendis comme une voix d'une foule nombreuse, comme un bruit de grosses eaux et comme un bruit de fort tonnerre disant « Alléluia ». Car le Seigneur, notre Dieu Tout-Puissant, est entré dans son règne. Gloire à Dieu. Le bruit de l'adoration. Là où des gens de toute nation, de tout peuple, d'une seule et même voix, adoreront celui qui règne, celui qui est éternel, celui qui est assis sur son trône. Le bruit de l'adoration. Si ce bruit sera sans aucune fausse note demain quand nous serons dans la gloire avec lui. Dieu nous fait la grâce, déjà, aujourd'hui, de faire monter le bruit de cette adoration-là, peut-être avec quelques fausses notes, peut-être de manière imparfaite en attendant ce jour où cette adoration-là sera parfaite. Mais Seigneur, que nous puissions faire retentir ce bruit-là, ce bruit de l'adoration, parce que tu en es très digne. Nous fléchissons les genoux devant toi et en communion ce matin ensemble, en communion avec les différentes églises qui ce matin ont fait le choix de louer Dieu, même en communion avec les anges. Nous voulons être ces adorateurs-là. Nous voulons que de nos vies, que de nos cœurs, que de notre église monte ce bruit-là, le bruit de ton adoration. Nous fléchissons les genoux devant toi. Nous te reconnaissons comme ce Dieu tout-puissant, assis sur un trône éternel. Gloire à ton nom, Seigneur. Alors oui, mon Dieu, donne-nous de faire retentir ces bruits qui sont à ta gloire. Donne-nous de faire taire ceux qui ne sont pas agréables à ton oreille. Seigneur, donne-nous cet équilibre-là. Que de nos vies s'élève un parfum qui te soit agréable. Et aide-nous à faire taire ce qui n'est pas à ta gloire. Amen. Seigneur, nous avons tourné nos regards vers toi. Nous avons tourné nos cœurs vers toi. Nous avons, Seigneur, cherché à être attentifs à ta voix. Et nous croyons que ce matin encore, tu as déposé dans nos cœurs quelques paroles. Aide-nous à les saisir. Aide-nous par ton esprit à les comprendre. Aide-nous à les mettre en pratique. Seigneur, que ces paroles, ta parole, elles puissent nous accompagner,
qu'elle ne soit pas que quelque chose d'éphémère ce matin dans nos cœurs, et qu'elle puisse nous accompagner, et que à chaque instant, nous soyons attentifs, Seigneur, à faire resplendir le bruit de ta gloire autour de nous. Tu es ce Dieu qui n'a pas changé, ce Jésus qui hier ressuscite la fille de Jairus est aujourd'hui le même Seigneur, le même Sauveur, le même Tout-Puissant. Et nous voulons faire retentir ce bruit de ta gloire largement autour de nous. Seigneur, aide-nous à faire monter vers toi le bruit de cette adoration parce que tu en es très digne. Seigneur, aide-nous, garde-nous de faire entendre le bruit de notre péché, le bruit de l'insatisfaction, ou bien d'autres bruits encore qui ne sont pas agréables, qui ne sont pas à ta gloire. Et fais de nous, comme nous l'avons chanté, ce que tu veux, Seigneur. Que nos vies tout entières puissent servir ta gloire. Amen.